La personne qui filme a le meilleur réflexe du monde. Alors d'un point de vue vidéo, on voit pas. Mais alors d'un point de vue sa santé, c'est parfait quoi. C'était la seule chose à faire cette fois-ci. Quand on voit l'intérieur de la voiture, il n'y a pas mieux à faire. Comment t'expliques à l'assurance que t'as fait un pétard dans ta voiture? Donc là on voit pas trop ce que c'est, ça ressemble à un pétard Cobra Road, donc vraiment des gros pétards. Il le tient toujours pas bien avec son paquet. Il est en train de circuler, il est sur la voie publique. Il veut le jeter, mais il le jette mal parce qu'avec les étincelles il se brûle. Si on n'a pas le droit de téléphoner, on n'a pas le droit de tirer un faire fils depuis la voiture. Puis après il y a la police qui commence à arriver. Oh bah ça s'est allumé tout seul, on comprend pas, je l'avais dans la poche et pouf ça fait choc à pic. Écoute-moi bien Kevin.